Jo, lahelo neliphan gift nangkipi, nang-ik tha. Buffet lang-ikpik di. Pino, nangli athe, aro, angphar, lapen angkor, lapen aro, laso ta chumi. So hello everyone, kardom lapen welcome back to my another new cooking vlogs. So pini neli nanglitum aphan ako akimi recipe nangkevanpi aphansi bor-i pon thu-iklo. Lapen non abangke pi kosonsi keselam pon ma, lake nanglitum kecheng pen kejut an lang-ik na video abang. Jo laso ahormu neli keselam ponji abangke di, athe ta chome, angphar ta chome, aro ta chome, arvo ta chome, kechome ason dopiklo, kevarni ason ke avepinlo. Nangli athe, arvo, angphar, lapen angkor, lapen aro, laso ta chome. Lasi kopi ahormu ma, non abangke langdam thu-ik lonang. Nanglitum hadak an ta nangdun-ik non, konatsi kopisi ke-en damji ma di. So video abang start pon-ik nang. Ahormu abangke non neli ladak nanglelo jo, lasi non abangke nangliphan nangcheshare pon-ikpo pulo. Lapu neli back side theklonglo bo. Ko habit nang nang di, bonta habit kalilo. Lapu sida lo. Halahai ke angphar lo ke jo. Non lahai angphar si neli abang. Lahai ke jo. Lahai lik pon petpet, ave pon petpet po, lapu bethe ta do, angphar saidelo, lapen hu pon angphar saidelo jo. So nanglitum son choma choche ma neliphan mo comment box along than pachini tha. Ane menthu pen lahai pen ba chobom he di. So non abangke kaprek style si selam ponji. Lasi non abangke ahormu abang ve pon sinang, lik pon sinang, angphar abang hadi ve pon sinang. Pen lahai ke angphar mepikpiklo jo. Kecheng la bonghom aro abang vepet sinang ho. Kedak le bi pon ho nang. Lapu-an angphar lung pon-iklo jo. Lapen non abangke lale selam dam lonang. Jo, lahelo neliphan gift nangkipi, lang-ik tha. Buffet lang mepik di. Buffet lake kopi pulo. Nanglelo non neli bari arlo kedam pen, nanglitum ta nangdun-iklo mati di. So buffet asonsi neli selam ponlo jo. Lasi kosonsi keselam pon ma, start nang. Kecheng abang lahai abang sapha pon-ik. Do-olang bonta neli di ri pame mendelo, arvi ta nangjangsir mati di. Amatsi lapu-an ta choklo bujalo, neli hormu chethik laplo jo. Pen lason abangke hek pon-ik ho. Lahai hedi. Ke la angbong. Son purdak nangpo jo. Ke la arlo vangpong titi do mati di jo lahai ho. Lake ingthak saiji. La varchor nangpo kali dada, ingki ta dokok titi, amatsi la hek jok nangpo. Non kenai ke lale. So, ingvai ponbom ma. Lapen lason ahan hedi, menthu pen ta chomepik. Menthu pen ba la bonghom angkor along kejok dun pen ta hedi chomesen. Lake non abangke neli kaprek si selam ponpo pulo. Lasi nanglangdun-ik noi dei. Kosonsi selam ponji hedi. Keme suso liyo. Ma hithi along nam damthe hedi, la-an isim ke lake ingkoi si nangpo. Amatsi hem along do jalo, amatsi lasi langdamlo, anke theklonglo, duklo, amatsi nanglitum aphan ta video ta nangcheshare pon-ikpinlo. Jo lason he, lason abang padat-ik nangpo angmi hedi. Koson kipu lahan han, lahai han abangke chinidetlo. Jo lahai ke. Ke dak inglokpet nangpo. Ke laso arlo hu la angphar do mati di. Hala abangke padat chor nangpo. Jo lahai, hala abangke padat chor nangpo. Ke lapu-an abangke en melo. Telong bai ti ta alo, la do-an ta lapu aketer hedi, lapu pachejo-e senang malomso lo pu pipong ke man chekrak long ba, alang pachetip lo nangpo. Si non abangke jo. Pado senang pu penang alang apor. Lasi non abangke la ahormu abang sesik ponpo hedi, kopi pensi keselam ponji ma, ahormu abang le sikdang pon thulo na, to ante start nang de. Ahormu an ke neli dak si bi pon laplo, lahelo dak si mix pon do ma do-an ta. Pu bikok nang. Non dak si mix etpo sop ta. Lapen neli dak kebi ponji ke lalo, kecheng si ke la lang, lang lo lake. Dak to beson, ingti, tharmit, la mosola an lo. Son to beson theklok pen chinipo je kopisi selam ponji ma pu. Lasi non than pachinipo, son neli pumpkin pokora si selam ponji, pumpkin flower pokora hedi, bonghomangphar pokora si selam ponji pu. Lapen non abangke ahormu le sikdang ponlo nang. Lake beson lo. Dak pidunpo ingti, lake tharmit, lake garam masala, lake dhania powder, dhania powder lo lake, ke biri aduk, ke lake jeera. Abangke jeera aduk lo. Non dak dolang, ako pidun thu nang, abangke, naho, ajwain. Non pidun lang la ajwain. Lake aduk kali, apum pinang mati di, jo lake. Jeera apum aso chichi so di, la eri pen sehene arang po. Jo lahelo. La non ke mix etpo sop ta. Kamen puru edi. Lapen lang mix unang parke. La non mix tanglo, lasi alomso ko 5 minute aphan hedi pu dipcheng nang, anke mo an le ako enthu nang. Lapen labang ta, lapen labang ta chiding kluilo kenim. Keter an ta bang kagetlo. Si veni vethom cham lo, lapen non abang ke last lo jo. Dak chekrak long biat po ba mena lang chiti et nang parke. Nang, lason angphar theklong lang ma riam kethai da. Ju, ju, ju. Kom hek ni amo kelong da. Harlu an lu le da. Puli hapu. Bang na prang de. Lahai karnu se hala bang van long nangpo. Hello everyone, non abang ke anke selam pon nang, ahormu abang arve ta jangsir jo, botor ta hedi, putu arve jangsir, lapen non abang ke neli dak pukuri, gorma gorom pukuri selam ponpo pulo, athe non abang ke nelitum an chupo pulo, lason an he ko la pukuri abang selam det la, anparke lama ye ilo, jangthu sup pule. Lasi labang selam ponpo pulo. Gorom gorom ne pukuri kecho ke, ke la ke lang inon jo. Lapen la bonghomangphar abang hedi, la beson neli ke mix tang beson lo, ladak nim nangpo, anke jangthu so dak dak long bi nangpo. Bonghomangphar pukuri lo lake dei. Lason thakthak si neli la do-an bonghom angphar ta ladak beson along limpo, anke arnu ponbompo. Actually, neli piaji si selam pon-i pial hedi, seta pini ke Monday, amatsi Monday arni ke nelitum ajat aso che niramis, amatsi neli la bonghom angphar thekdam longlo, amatsi bonghom angphar si pokori selam ponlo, lapen nanglitum aphan ta nangchesho pon-ik pilo. Si non abang ke gorma gorom pumpkin pokori lalo selam ponjo. Lapen pokori keselam pon hedi gas ame di bang padi pon hoi ni. Ase lake jok esek si sek khai khai lo po mati. Kechengsi karnu abang ke phardet melo. La kechengsi abang lo, labang ke non pharle pok lo ho. Chicken leg piece ason thotthot lo jo. Pu akeng lo, pu a-ok lo jo. Iri sina. Vo akeng bong iri lason thot lo. Lasi son thakthak si di do-an ta non fry ponbomlo jo, jangthu long pisi. Tan taran. So hello everyone. Non abang ke tanglap lo, neli kopisi selam pon ma julai lo. Chicken leg piece. Leg piece kali lake pumpkin flower pokori. Bonghom angphar pokori si neli selam pon. Lapen nanglitum aphan ta nangchesho pon-ik lo jo, lala inon. Lapen neli nangthan ma didi, mane angphar ta chome, angphar chome, arvo chome, angkor chome, lapen aro ta chome pu di. So lake kalang lo didi, bonghom ke angphar ta chome, athe ta chome, arvo ta chome, aro ta chome, angkor ta chome, jo lalo. Amatsi neli lasi nangthan nangchesho pon-ik lo, nanglitum ta bonghom angphar do pulo lason pokori selam pon-ik tha. Lapen pini recipe dak si ington-ikpo, non abang ke la garma garam pokori si choponpo. Jo, lahelo pokori ke, non abang ke neli try pon-ikpo, da. Bye. Lasi laso pokori di, nanglitum arni kangsam sa pen le junta choklo, sauce with sauce hedi, sauce pen le junta choklo, chomesen, ekdom korai korai po, crunchy crunchy po, lasi nanglitum longdo pulote pumpkin flower pokori selam pon-ik tha. So lahelo jo, nanglitum sauce pen le junta choklo. So dak si ington-ikpo.